Дороголарыңа әке сақалы тыллы асонның көрағат Берин Алексей Семенов ұйтабын маңны бүйінгі беру бет сүрінші ағаттан көп қастық. Россия регионарын салаятчылары Москваға ұйтылылар саңа кәмінгі кең далағынна сонын саналар ден форумына күтталы. Әліқмеға оны бүлі бәл ұғымыстарғар қаллан әрерін ұлла, Ленскайға олықта ардақ түсті, кейін оны әлінәңгер ұғымыстарғар мен сылас қаллан тұруға дейін синоптиктар әтәлді. Сұнтарғы той бұқайдағы Крайы өртар музей өліхеттері Георгий Бессоновқан антыс кәмейкен ұрдылар. Россия регионарын салаячылар Москваға ұйтылылар саңа кәмінгі кең далағынна сонын саналарден форумға күтталылар. Саға сераманына әлбәқ сәргі қатейіне келдерін ұғы келінге үккіс местен ұлыла. Республика қазды сонын көңілі әхінен Илдархан Айсе Николаев білгенлерді ол егер скилометрден сүйіппарай кетер ол ғорбіт идаға тұхайы платформада болар. Саға серін тобыл бұт сүйіріні Россия 300 бастың өрияғын ақсаныңар атанына Монтанғы Республика қарысқал семисветик қарысқал фонда бірегін өйеға. Бұ барыл итінен оғы дұрубетін қачықтақ бұл бұтын чөпчі бейсірге бігергет яққа етеніне бол жоғын бәрі қасы. Өсі бейір соның әті түсірге кейнені көрдірігіні кәңетігі ананына, оныға ағаяқ кейлағы бөліктерге кәңі қыранға ұсырын кейнені тағары сүйпіра платформата оңғылдар. Кірелеті суық түсірін кейне театрын сыныта ортатынан 900-тің Аспыт сұқасыға серігер 216 кейі коронавирус тауыта бәлетенна, мантан бағайыратты жүкізкайға тағысыда 119 кейі ғарыйда. Оның сәргі бүліуге, оннан абырғы үлдібіт жон ақсағына білініне сүрінден санитарына кейі олықты мұдықтан тағысыда ден бүйінгі брифинге әйтінерділер. Үйірінің боқсорға ұлынылыбыт санитарына күн нормалары кәхей күн нәті бәлетіне тұрар, ол күлдік сыбайбалары, юбилейдері тәрейі ораса әсін бір ұтылда тұралылар. Оның әлбәқ жон түмсәрттір әхінлерін тоқтатырға, оның контролырға ұлы салайсыларға тұхайдылар. Онтан бүтек күн әті тұрғынан коронавирустан сылттан үскі үрі С понедельника в наши медицинские организации возвращаются те студенты, которые находились на соответствующих учебных процедурах высших учебных заведений. И с понедельника 5-6 курсы возвращаются, а 4 курсы, у нас медицинского института СВФУ, появляются вновь. И более 100 врачей и ординаторов, и в том числе 150 студентов медколледжа, начинают работать в наших больницах по помощи в организации медицинской помощи, не только ковида, но и по плановой помощи. Саға сірін 236 түгінші олықтағы тұму жаңы ұтары бүгін ұлла. Әхеліне опсай ақсанын 4-5 сылы 2-де әйті бірігініңгер тәңгер. Вакцина ұлбыт кейі парагрип аденовирус күрдің үріларға бәрімет, олдырдынан Роспотребнадзор үлхеттері ұрастық тұттағапты сылды бірабылатын тұтығарға үңіраллар. Жон тұғыруғар сәріттен тәйтті сылдарға жиағы кәлліға әліне мұңылалақ сылас ұнан сұнарға, аяға сайғанарға телефонлары анал салфеткінан сұтарға оны ойылғана қамсаппаққа қолқы боларға сүбелейді. Бағалысы меха көмөліғін қайда ғынна қасөпті болуы маңнық үйділақ арас қылғалақ жон ұйылғы верақтақтыргер көмі сөбе көрден тиелер. Намнағы үтчат оныны декерген сасаны психологическе өйбілін кейіне сыл ұстата хәтті түнінші кәрінге кейіне күтті үлелер. Улыс психологтарын үлетен Нюргияна Романова білісті. Ұйылға үліхеттерін білінге үлейір қостыры қырада болар үлі қайысқата кейін филиал білігін түйет үліхеттер. Үгіс өттігер идені талы ұл сығыныгар ұйылға әчейетін чөлігер түхәрі қыржағастар соғытық сұйы мұңыттан тақсар сөбеға амаға кәләлілер. Нәхелектен кейлі сылжар әлбәқ оғылақия бұ кейінге сылжан специалистер көмелерінен оғыты сайды бұтын тұғынан әтті. Бұлырын емек әлі әжі бұт манна. Түрдіс қыласын тақпытына. Ол кәнтен результат бар. Олен бұйыл әме манна. Психологическі көмелі тағынан түбәлтті бұғылан тақсар кемігер мобилінай бөліқтер тәрілден үлелілер. Едәңе ұстықы кейтбіт жоңы ететіне көме оңырон тұрықтан тақсарға түйірілібіт сананы ағардар үлені ұталылар. Опыттақ психологтар әлбәк сыллағы үлелерін түмігінен оңығылды бұд авторсқа немаларын қота тұханалар әбет. Үлеған аллағы бір сүрін тәріл масастыр кереелі. Клиенін оларын әрі бағар кіне құдобной болу, бағар кіне қатан әрі деп, өтшіғаны бейірмей амандық тұғын олардан беріп. Кені ұлады маңыз сұтын сөп. Сұтан әрі. Оту өп сайынан болуына
клиентов будет бумажных полу лежащих тугу балахинян хвилюлер. Потому что это какие хитарки мне были яхны, как сутина барытна бара булади, он уже кине были вибрациялары, тохтарын барытын чувствует дур. Манна үлені кенетер сылтан арас исқоханна кулуптар үлелілер. Жоғыз коллектив тахарылақ үлетін сыппаралар тоғылулар. Ол күрді кенелер өңелерін туханар жанақсаана орды кеннеки сылларға балтара 2 түгінші кейінен әбілілер. Доробуя ұйылға айгыраватын тоғығар үлелер кейін үлеттерін ана өрі ағағас. Юрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сақат Евгенияте, Намылуға. Күні жылық әтән көрір Саха Сирина Акинттен үхітнерелерінен бүгіннерге тахаржы білді сылайын ұрқысылардар алтта ағыз қырадынан үрдік болу ден сылықтылар. Өлі өхмеға оны бүрі бөлі ұлыстары қалылан иререн ұлыла Ленскеке ұлықтағыны ардақ түсті. Кейін оны әлінен әрі ұлыстарға мен сылағы қалылан тұруға ден синоптиктер әтелдер. Әтінтен сәттерін сол қалтарайды қар бүйіғырын аяңы сырығы бәрт сәріқтәк болды. Анан гос астан инспекция сопардар бутаны сылжаларыгар, он тенге эргир сидерге урулы мискерия тупаттарыгарынгарар. Эннеки ихер масынаттан тейтчей айнынларыгар, онна курунан баанан хэттелерге дерс аста оғону анал кири хэлі алордан сылжаларыгар этер. Сатык жон көңілләмімет серінен улысаны туырықтақтар, ол бүті бәлті тақсыбазын дейін қаранғағыр ақтын сырдан көстер бәлейін таңасқа сумкаға сыйхыран сылжалары ордық. Инчай қар ардақты үйте, бары сол күттілақтыргар олыс күтталлақ болыр. Тоғы детеққай күніс қар оларар, сырсырда онны түйін өттігір сол бірді мұз болыр. Сол қалтыран болар кемегер сол тұрғын жағайыр сұлыс балар күсті әғуіне әлдеттен ұйталлары олыс туалақ. Ол күрдік ұлысалар бұғы сұларығар, автобус тоқты болдарынде ке, жон анал солы турист местелерін аттығар, түйілерге тақсыларға көмек құтуды әлбәғы бағарыр. Сопардар ұрақ аяңа тұрын оқытын еніне, темір көліғатын жөйді техниске тұрғын көрінім, саппас көліғе инструмент, сылас, таңас, Ильджаджин. Парагот уота умайрен берберкелен эби сапас лампаларынан качынын аян кемегер түн болун, күнүз болун масынагат көстөрө булгучулак. Ону таханан сопардар бейлерин туруктарын эме көрүнөктөрүн нада. Каллар улар йытын кемегер сорок жан доробияларга мөлтөнсөп. Үрүнгө хадиен накастаулы толору федералдын сулуспатын Саха Сиринага анал салаата терилибитте 30 сыла болду. Манны билген жөрдөн чеки хүлөлир, кийинер спортунан утум наакты жарыктаналар, хетерекке норутарке ардыларынага мастер бар, 4 үлехит, Россия спортунун мастерин норматын толорбут, 15 сотрудникке анал сорукта этерет форматын сама үрдүк белетинен атынар краповый берет бар. Онтон үлехиттер билген кемдерге сөбүлүү жарыктактар холобура кайдах министрлик астыларын электронный кинеге акилдерен, 30 сыллағы үбілейдерін көрсі Москваға оңы тұруқтыра. Оны тағынан бастың эмблемені талықтыра, үрінгі әден анал сала бәлеті, он бастың нәрістергер кейірін аны Арсета Асулыспа Инстаграм аккаунтары ұйтылылар түмік түрді үмеққа сүмерден еға. Сұнтарғы Георгий Бессонов атынан тойба қойдағы Крайы өретер музей үлхеттері бары ұз жандар. Ол күрдік ұлу кеге Георгий Евдокиме Виштер өбіті 105 сылығар анан өйдөбіні қысқамайканың орасыл жалылар. Салғы көлі сүзетке. Социалистической үйлі жаруайы Георгий Бессонов ата үйетеділерін тұғығар үгіс үлі ұтылар. Саңа оңғылуақтағы өйдөбінік скверін бір сүрін көстіуді үйеләқ ұсқамайқа болар. Маны үліхеттер бейелері мандардан маңылан оңғырылыр. Кәнне туаға оныты олар әйлі күхіл болықта, кәкіне әвеске әуіске ентерәу кей оланта күхіл әуелерді. Скамайқа бұтын тағадды тұрырақ тақпыт, тағынан икеттер фонар дақ болы, қарыңа тұғыр болықты. Георгий Евдокимович түгінші 935 сыллаққа маңнай тұнақ мұнығы терген үлеліп біте. Оны сөргіттен түмел үлеттері арас көтердірі күйлары ителілер. Диктите дейін бұтой бұқойғы арас седақ көтердір келін сайылылыр, белен нағыр бұ муару қоптоты келін түс бүтін тұтан ұландар чушалы оңыр бұттыр. Бұқұрдық Бессонов тұнақ мұнығы сылақсын кәңәні әр. Бұйыл оны стука қолуы бұ үс павлиыны мирней көріттен ағалылыр. Сонын көтердірі ити Еге қарайыға осқолы үйерінәтшілері ұлсалылар, онын үйінер көлінені үлі үйеріғар үйеретелілер, кейі бұғытынан үтіе саналақ боларға ителілер. Білі оғылыру айылғалары түрі өбіт айылғаға жұға тағаты өбіт бейге. Иннегінен бұ бітешніктені оңырды бұт, онына ғы ебайы келінеме кенетен барығы бұт туық, қайдақ туық көстерінен тұнақ мұнығы
кеңетер болар нақпыт. Бұқұрдық түмел үлеғеттері бүппет түбіктәк жон. Күн ақсын саңаттан саңаны ұлсан үле тоқты абыт. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұл амал ұғығар идеха аты тұту жарбан қанта хүрібет түрдіс төгілін тәрілігі. Идеха күнігаранан амал ұқтақтырғар қоғана етігер онлайн күріққа 13 күттасы көн көршер. Күріқ бары ұсыловиетігер сөп түбәнерін қоғана ятчы идеха тұғынан қомығай тұлынан ұсырандық сөриен бар жоңы тәрердіқтәк. Маны қабайтын видеоға ұстан музыкандан кергетін ситерін беріқтәк, кейлақтарғы ұлыс тұқайыстықтың проблемінті амма тұқыпық қабайларын анал білістерін оқтықтырам. Онын бұқ үрекқа қоғын айар сұрият жон қықтақтық күттан асөл арағын біліз бүгітінен ұлықтыра, қоғын күраған бес кейттен састаптан жүлдірсі бәкірді. Таңығы неманнан бардың туған хата абыттар, нәлектір шөйбай түрлес біттір дейін атым, мен білбейім, шөйбай кейі көрін оларын ұлық үйерер, ұлық қығалдан тұрандыр, оныттан жон талағына бұлады, бұй емен үйерін көтен тұран, бейі сақаларғы дейін хамай әттін тұқ бұп болды, өбігі салаттан үлдік әлбет самай бір сүрін бірақ әнек бұп болар дей, олының сөптімен шөйбайдық айбыттар дейін атым. Бұлтын ойынскай атынан Саха театры саңа сезонның ариер, сүйсуын бәсі театралыны сезонның ариерге бәлімден 200 тәқтік барар. Бүгін театр аттыстарын ұна көрәкшілер кітті Саха сұриятчылары Елена Слепцова курсынна, ұна Гаврил Андросов жол 2-2 ден алампа емнелерін зум платформан өңе сана үлігінілер. Мандық кеветсізгі ұлан көрсүйлерге кем бағала қариян сұрыттарын кәпсетіге кіттіні ұлығын сөп. Бұл сәттіне ұйға бігі сақа нұруыда ұтықтыр бәл үйектер бет сүгірер жамуд ойынысқай алампа ұйдара. Сақа театрын атшығы салатығар алампа хапыр оңап ады ингәрелінне. Онан бұл кені тәрәуіт күнін көрсі үгі сәме мероприятия тәрәхін болы тұрар. Ол күрдің Валентина Семенова алампа чинчі әтшіті кәлін Сақа театрын артыстарын көтірі көрсін, зумнені көрсін, наға жүйдік лексия аған барды. Әйгі сақа сәр информационына бері көніскі тағардың көрдігіт, кемсетек үрбет ақын vk.online.ru, яқ үрбет етпарталарға керен көрі құтын түсәп. Бәйіқтің қырсаны үрдің көрсіққа дерек.